Kwiindaba zethu emini nje uConstable Sizwe Sikhumbuzo Zungu ungene emkhumbini njengengqina elitsha kwityala lokubulawa kwaSenzomeyiwe. Umthetho awululanga xa urhulumente awuveli uthathe ungene kwibuilding nokuba uyayibonishiwe kuba ingeyo yakho. Umasipala uMbanga eBuffalo City eMonti uthi bathabathela amanyathelo omthetho abalahle izakhiwo zabo kwesi sixeko ngaphandle kokumazisa. Kwezemidlalo njengoko iqala indebe yehlabathi yombhoxo osotheko iFrance babhengeze iqela labo elizaqubisana nentshatsheli isihlandlo ezintathu iNew Zealand kumdlalo wokuvula ngomso. Molweni kaphekhaya sisamkela nani babukeli kwijelo iGTT ndingaphosisanga baseko manikhawule ndiwarhuqa. uConstable Sizwe Sikhumbuzo Zungu lingqina elitsha ukukhwela emkhumbini kwityala lokubulawa kwaSenzomeyiwe kwinkundla ephakamileyo yasePitoli. uMeyiwe owayeyikapteni eBafana Bafana neOrlando Pirates wadutyulwa wasweleka kwikhaya lalo wayencuma naye uKelly Khumalo eFosloras kwiMpuma Randi ngo-Okthobha 2014. Sizwe Sikhumbuzo Zungu Onikubungqina kule nkundla namhlanje kwelityala lokubulawa kukaSenzomeyiwe nguConstable Sizwe Sikhumbuzo Zungu. Iseshoni yelingqina litsha lenkundla iye yahlehlisela usuku lwanamhlanje nanjengoko amagqwetha bamangalelwa ecele ithuba lokuba aqwalasele ingxelo efungelweyo yelingqina nanjengoko ebesithi ebesandokuyifumana ingxelo yelingqina. Kwiseshoni yenkundla yangentseni nje uConstable Zungu ebesaxelela inkundla ngendlela abazingayo abamangalelwa kwelityala nangosuka wadibana ngalo nabanye babatyholwa ngethuba yena nezihlobo zakhe beyokuzonwabisa kwihostel yaseFosloras. Ngani mangifika ngafika sahlala nokwabili nokwakunabanye futhi bangasemakhaya ababekhona endlini ngaphakathi. Now if you say you said where did you sit? Uma uthi nahlala kuphi? Hostel ngaphakathi uma ungena hostel kunendawo la ingathi ikhishi. Emva kwalokho ngoba ngifike nomakhosi sonke wabe sengitshela ukuphethe ibhodlela leJameson wayengitshelile vele efoni sabe sesihlala phansi ke ngisahleli lapho sabe siphuza nje sadlama. Okay. You mentioned that there were other people from back home. Who were those people? Mangikhumbula kahle babe baningi kakhulu kodwa umuzi wayekhona. Yeah, just refer to them as in numbers, just okay. So Accused number 1 wayekhona. Accused number 1 was there. Accused number 2 wayekhona. Accused number 2 was there. Accused number 3 wayekhona. Accused number 3 was there. Accused number 5 wayekhona kusafika. Emva kwalokho sahlala kwakumnandi kakhulu sasidla inyama eningi kakhulu futhi. Uxelele inkundla ukuba ngolo suku phakathi kwabantu ababekho yayingumangalelwa wokuqala umuzika ukhulelwa Sibiya, umangalelwa wesibini uBongani Ntanzi, umangalelwa wesithathu uMthobisi Mncube kunye nomangalelwa wesihlanu uSifiso Kuhle Ntuli. Elityala lisaqhuba. Umasipala uMbanga eBuffalo City eMonti uthi uluhlu lwawo lubonisa ukuba zizakhiwo eziyi-43 ezishiywe kwesinomhlwa kulo masipala. Ezinye zezakhiwo ziphethe ezingamaxhoba ukuba kungenwe kuhlalwe kuzo ngenkani logama ezinye zikwimeko ebubugxwayiba. Umasipala uthathe inyathelo lomthetho ngakubanini bezakhiwo abazilaxazileyo ngaphandle kokumazisa. Izakhiwo ekungenwa kuzo ngetshova zibangela inkxalabo kwabasemagunyeni kwaye oku kuchaphazela nezakhiwo ezingqongileyo. Uluntu lubanga ngelithi ezi zakhiwo zindawo apho ulwaphulo-mthetho lwenzeka khona. Kodwa ke kwabanye ezi ndawo zindawo zokufihla intloko. From ubuya kwamasibelele ifike kungekho right endlini. So ndahamba nazobuyela apha kwezi building. Ukanti indawo yaseQuickney eMonti indawo ekuvame ukuhlala khona abafundi. Bathi boyekisela ukhuseleko lwabo ngenxa yezi zakhiwo zingahoywanga. I think if as buildings zinga-renovate or something njengakuba sekhona i-businesses ezilapha, I think ingehlikela ne-level of crime and we would feel safe. Kusenjalo lo masipala ombaxa eBuffalo City uthembise ukulandela ngengalo yomthetho abo batyeshela imithetho yabo. Umthetho awululanga xa urhulumente awuveli uthathe ungene kwibuilding nokuba uyayibonishiwe kuba ingeyo yakho. Siyilo nto sinezi building eziyi-13 esithetha abantu bazo sisecourt sithetha nje nawe sizama into yokubana sibanqwanqwathi. Abahlali bayabongozwa ukuba bazisa amagosa onyanzeliso mthetho ngolwaphulo-mthetho mayelana noku. Abongile Yangisa kwiindaba zeSABC eMonti.
Abemi beli bangakwazi ngokuthenga umbane we-prepaid ngetyala. Iziko elikhulu lezonxibelelwano lisungile imakethi yokuthenga ehlawulwa kwangaphambili nevumela uluntu olunzinyelwayo ukufikelela kumbane ukuba lukwazi ukuwubhatala emva kwexesha. Inkonzo yokuthenga umbane oza kuhlawula mva ikhona ngoku kubathengi. Okudingekayo ukufikelela kule nkonzo kukuba ne-cellphone, ucofa nje izinombolo ze ulandele imiyalelo. Nangona oku kubonwa njengoncedo kubathengi abatsala nzima, kodwa ikho inkxalabo ngale nkonzo njengoko kungekabonakali igca ukuba iza kuba luncedo kwabo batsala nzima okanye ngomnye nje umgibe kwabo batsala nzima ukuhlawula amatyala abo kusini na. Not sustainable from a perspective of consumers themselves, but it's also not sustainable from a perspective of electricity suppliers themselves, because what it does is in the long term we're going to see more pressure piled on the grid. Ni engungqondo wale nkonzo ithi inesisombululo kwingxaki emiyo ejamele abathengi abatsala nzima. To that of airtime. When you go to airtime, they almost tell you what they're prepared to advance you, right? And then over time, as you become more valuable, so your advances will increase. The same concept will happen in electricity. Abathengi bafakalise ukuyilangazelela le nkonzo. Not all of the people can afford power, electricity by all the time. So nowadays they can borrow and pay back when they have the money. Label ithi inkonzo yokuthenga umbane uhlawule mva ikhona kuwo onke amaphondo kwaye nenzala engezwa kule nkonzo yenziwe yaselubala. Kwalapha ezindabeni akasekho emhlabeni usomashishini obesenza imisebenzi yesisa nowaseka ivenkile iPick n Pay uRaymond Ackerman, kodwa masithuma umuntu onevenkileni kuqala. Sinamkela kwakhona kwindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Kwinqaku lokuqala sithe uConstable Sizwe Sikhumbuzo Zungu lingqine elitsha ukukhwela emkhumbini kwityala lokubulawa kwasenzo Meyoko enkundla ephakamileyo yasePitoli. uMeyiwo owayeyikapteni Bafana eOrlando Pirates wadutyulwa wasweleka ekwikhaya lalowo wayencuma naye uKelly Khumalo eFortress kwiMpumalanga ngo-Okthobha 2014. Isebe lezempilo eMpuma Koloni lisebenzisana namagqirha namaxhwele ukukhumbula usuku lwamayeza esintu eAfrika. Umsitho ubanjelwe edutywa eMpuma Koloni. Le indlela edibanisa abo banyanga ngamayeza esintu nabo banyanga ngamayeza asentshona. Kubethwa amagubu, kuyaxhentswa, unyawo lidibana nomhlaba, kutshiswa impepho, konke oku kwenziwa ukuba kubekho unxibelelwano phakathi kwabaphantsi nabo banyanga ngamachiza esintu. Amagqirha akholelwa ukuba ukusebenzisana ngokusebenzisa amayeza esintu aseAfrika nokusebenzisa amayeza asentshona kungaba lichiza eqinisekiseni ukuba ziyafezekiswa iinjongo zokwelapha abantu. We are trained on HIV and AIDS, meaning that when one is said to be uyathwasa, we are able to identify that this is not the exact thing that she is mentioning. She is now affected by HIV and AIDS. Urhulumente kunye namagqirha bakholelwa ukuba intsebenziswano ngokusebenzisa amachiza izothatha iphondo leMpuma Koloni ibeke komnye umgangatho kujongwa kwezempilo. Ze apha ke sizothi kuhle kuba sisebenzisana nenyange zakuthi and siyasebenzisana kakhulu sinendlela zokubabona xa bebona izigulana zabo xa bebona ba le ifuna inyangi okanye amayeza asentshona ba refer kuthi nathi xa sifika kubo ezibhedlela siyabenza bethu bentu ba understand uba zikhona izinto ongafike uzibone ba azifuni iyeza lasentshona. Zininzi izityalo ezisetyenziswa ngamagqirha zikwasetyenziswa ngoogqirha kuquka ikhala kunye nempepho. Ezi zityalo zibonakalisa ngokumhlophe ukuba zininzi izinto ezisetyenziswayo ezifanayo nezenjongo enye yokulapha umntu ongaphilanga. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC edutywa. Masicapule izimvo zababukeli kwikhasi lethu leWhatsApp. If uyakholelwa amayezeni wesintu ayasebenza, mna ndiyakholelwa kwamanye kakhulu kuthiwa anceda abantwana, ayanceda. Eyona nto ndiyincomayo mna yile yokuba amayeza esintu engavalelwa ngaphandle. Intle kakhulu loo nto leyo. Imithi yesintu iyasisebenzela kakhulu thina njengabantu abamnyama ngoba vele sakhuliswa yiyo. Kuyathokoza kakhulu
ukuza ukuthi isebe lezempilo eMpuma Koloni liqhambisa amayeza esintu. Amaxhwele akhoyo namagqirha akhoyo akasawuchani umxholo, loo nto isenza sibe madola nzima ekusebenziseni amayeza esintu. Ngiyakholelwa kakhulu kumakhambi esintu abaluleke kakhulu futhi ayasiza ngoba kusukela emandulo okhokho nomkhulu babewasebenzisa. Angasebenza kahle kakhulu amachiza esilungu namachiza esintu. Ukuthi nje phela kufanele ukuthi mhlawumbe sithi ku-improve endabeni yokuthi ikala ukala kanjani. Into enhle kakhulu ke le kwaye ndiyiqhobela izandla. Qha ke ndiyayazi kuzongena lo zungu lichele abazofuna uzenza inyangi nabo bebengezonyangi. Amagqirha namaxhwele badibane noogqirha bonke sithi phambili ngamagqirha namaxhwele thina abantu bakholelwayo amayezeni esintu sawutsho siphile sitsho sonwabe. Unovuyo kuyimincili ukuthi thina abantu abasebenzisa amayeza esintu ukuze bazibone bephilile abantu. Ingase ke zondibano zingabe zigqibele nje zibanjwe nyanga nanyanga. Amayeza esintu mawafakwe ngokupheleleyo kwizibhedlele zelizwe loMzantsi Afrika kwaye anganxengwa asebenze ngokupheleleyo. Umxholo we-SABC ndinguAvela wakwaDuda ndisemal Masberi. Akasekho emhlabeni umsungulo obhazabhaza wevenkile iPick n Pay uRaymond Ackerman. Le venkile imchaza uba uAckerman njengomuntu obenombono ithandazwe ebelisenza imisebenzi yesisa ebeyiminyaka i-92 ubudala. uRaymond Ackerman ubengusomashishini ohloniphekileyo. Waqala ishishini likaPick n Pay ngesine kuphela sevenkile zona zazala ezikubuhawu bamawaka amabini kwisixhenxe samazwe eAfrika. Uqeshe abantu abangaphaya ko-90,000. Isimanga ke uAckerman waxothwa emsebenzini kwaCheckers ngo-1966. I did a survey of what should I do now. I'd lost my job after building Checkers to 89 stores for that big company, and suddenly I was out on the street with 4 children. My wife was having our 4th child. uAckerman wayenyevulela engafuni nokuyibona inkqubo yengcinezelo. Wayekholelwa ukuba abantu kumele bonyuselwe kuba kufanelekile hayi ngokwebala. When we couldn't promote our own black staff to be managers on merit, we felt this is absolutely wrong. We're breaking our own principles. Ngethuba uMzantsi Afrika ukhululeka ungena kwidemokrasi, ezinye inkampani zaliflathela eli zisoyikisela inguquko kwezopolitiko. Ibingumzabalazo wakhe ukuwagcina esezantsi amaxabiso okutya ukothula umthwalo emagxeni wabathengi. In my opinion, I would not, in today's climate, want to make 5%. If we were making 5%, I'd knock it down. Ibingumntu obehleli nje ukhathazwa intswelo yabantu enikela ngesisa, ekhuthaza amashishini amakhulu nawo azeke mzekweni ukukhathalela impula zikalujaca. Doing good is good business. It's not just being a nice guy, it's good for your business. Ebethandwa ke kona ngabasebenzi bakhe. Thank you for giving us opportunity to live a wonderful life. And then also also thankful we are the staff for the job that he gave us, and we always are putting us first. Imisebenzi yakhe zange ingaqapheleki. Wafumana intwenka yembasa ebomini bakhe kuquka iwonga likamongameli, i-Order of the Baobab kwisilivera. Wathatha umhlala phansi ngo-2010. Makaphumle ngoxolo. Ibamba isifundo sonyaka sasesidlangalaleni ngobomi bukaba uRaymond Mhlaba eUniversity Nelson Mandela kwinto ezikomfundo lithi inxalenye yenzame zokukhonza uluntu kunye nokubonisa uphawu lwayo. Umongo walonyaka uthi what does it take to create a society of Raymond Mhlaba's aim? Kwaye ngunjingalwazi sithi Ukufumana wenze intetho ephambili. Utata uRaymond Mhlaba wayelitshantliziyo lezopolitiko esilwa norhulumente wengcinezelo obenikezela intetho ekhethekileyo kulomsitho unjingalwazi Sydney Mufamadi uthi imfundiso zikaRaymond Mhlaba zibalulekile ekuphuhliseni uluntu. It is important then, having said that to ourselves, to start a process of looking at what it is that needs to be done and set about to do it. You remember I was saying a generation Gabo Raymond Mhlaba and Nelson Mandela discovered their mission and set about to fulfill it. We live today in a democratic South Africa because they gave us the vision
The issue of social inequality is what divides us. As long as the past has not changed, where we still have those who were privileged in the past still continuing to be privileged, and those who were disadvantaged continuing to be worse off than before, those divisions actually then impact on cohesion. Usapho lokwamhlaba luthi lichulumancile ngelinyathelo. Siziva sonwabe kakhulu sichulumancile siyifamily xa sibizwa kumnyhadala ofana nalo apho abantu bekhumbula imisebenzi yexhego. Kwindaba ze-SABC ndikulwando nomoyi ndiseGqeberha. Umbutho wesizwe iLighthouse Foundation esekwe ngumdlali kamabonakude nakwimiboniso bhanyabhanya nomzamo mbatha ngokubambisana neHollywood Foundation baqukumbele inyanga yamanina ngomsitho wokukhuthaza nokuwonga oosomashishini basetyhini. Lo msitho wesithathu obanjwa iminyaka le nowaqalwa ngexesha le-COVID-19 ngenjongo yokukhuthaza amanina ukuba oyise imeko ezimaxongo. La manina abonisa ukubalasela kumacandelo ohlukeneyo awonga anikwe inkxaso yezimali kulo msitho minyaka le. Unomzamo mbatha uququzelela lo msitho wokukhuthaza nokuwonga amanina kwezoshishino ukhuthaze ngelithi amaginxiginxi onke agaxeleka kuwo asebenzela okulungileyo. Uchukumise uninzi ngombuzo obuciko othi sithini na ukuqhubeka ngaphaya kwamaqhina obomi xa kungaqophozeleki, na uphendule ngelithi akukho nto yogqitha ukuqiniseka ngenjongo. Akekho omunye umuntu who's going to tell you what the intention of your life is besides yourself. Unabe ngokuqhobela izandla amanina alishumi aphume izandla kwezoshishino kulonyaka nathe awongwa egxininisa ukuba akukho nasinye isenzo seliphulo esingacwangciselwanga ukukhulula osomashishini basetyhini ngokwezezimali. I'd like to congratulate our finalists for this year. When we started empowering her, we started it during COVID, and I was very intentional. I do not want anything that will go towards this without the financial emancipation and benefit for the female entrepreneurs. Ayanda Porotho ebengumbhexeshi wale nkqubo umqhobele izandla unomzamo mbatha ngale ngqongqothela engqina okokuba ngenene ukudlumbona kukuchubelana. As a liberated woman, you liberate us. Yabonga ngongabi nomona ngokushare khanya wakho. Kumanina alishumi athe aphumelela asixhenxe ahambe ne-50,000 rand, owesithathu wabamba i-100,000, owesibini i-150,000, ukanti ophume emanqwanqweni uhambe ne-200,000. Ukanti lo mhlangano uqukunjelwe ngelithi lamawonga akhathwa yinkqubo ebizwa incubation program enceda amashishini ukuba akhule ngokuxhamla amathuba nangakumbi. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Ngoku masithi tsikada kumagqaba nje ezenza qaqamba kwihlabathi. Umbutho wezempilo kwehlabathi lumkise ngokuqhambuka kwakhona kokugilika nkqo kagawule geca icorona. ICU admissions are increasing in Europe and hospitalizations are increasing in several regions. Ukwehla kwamazinga obushushu kumantla ehlabathi kubangele amawakawaka bolekisana ngencina nezigulana ezibhedlela. People tend to spend more times indoors, aggregated together, and viruses that transmit through the air, like COVID, will take advantage of that. Qakatha qelele kumda phakathi kweAfghanistan nePakistan. Kubekho ulibaseko emva koqoqo lwezithuthi ngamagosa ezokhuselo kula mazwe mabini kulandela ukubhodla kwezulu lezandla. Xa siqwela ingqokoqo uMick Jagger uqhawule abalandeli kwimpuma eLondon apho iqela lomculo iRolling Stones libhengeze icwecwe elitsha elithi Hackney Diamonds. Liza kuphuma kwinyanga eDwarha October ngolwamarhanuka emva kwe-18 leminyaka kwaye lelokuqala emva kokusweleka kukaCharlie Watts owayedlala i-drums. uMick Jagger, uKeith Richards noRonnie Wood zinkothovu ezadla amazimba kweli qela liqabeleyo kuma-60 eminyaka. Qongqololo.
Kwezemidlalo njengoko iqala indebe yehlabathi yombhoxo sotheko iFrance babhengeze iqela labo eliza kuqubisana neentshatsheli izihlandlo ezintathu iNew Zealand kumdlalo wokuvula le ndebe yehlabathi eParis ngomso. iFrance yabhulela amasaga iAustralia ngamanqaku ayi-47 kwayi-17 kumdlalo wokugqibela ukuzifudumeza. Iya amathemba ephezulu ke kulo mdlalo wangomso njengabasindleki. We worked on a lot of setups since we started our preparation and our warm-up games. We have attained the ability to adapt to the current physical condition of the players. It is the best French team that you have in front of you today. C'est notre meilleure équipe de France. Kunjalo iFrance seyithwaxe kathathu kwimidlalo yendebe yehlabathi iNew Zealand ngo-2015 nango-2011 apho yabethwa kwisigaba sokuqala nakwi-final. iFrance iqonda kakuhle ke New Zealand. It is a great team with a great collective experience, and they have this capacity to turn a situation upside down. So now we are getting ready for this match because it will be the start of the World Cup and the overall context will be intense. Kusenjalo abasemagunyeni eFrance baqinisekise abalandeli ukuba luza kuba luqilima ngeyona ndlela khuseleko phambi kokuqala kwendebe yehlabathi. Kodwa kanizizwe iphilile into ibithethwa amaqondo emozulu ayalandela. Masibonane ngentsimbi yesixhenxe ngoNcwalazi. Kamnandi.